Oi, dibaen jo hai video i, nanggo pala on. Ulon ni ama ni. Nah. Toe, toe, toe. Ise na giot rohana, toe, Pak Bebi. Pak Bebi, Pak Bebi. Toe, syuting. Boru dohot bere, boi marpungu apala di tingki on. Di hamu amanami, songon i nang inanami, songon i nang angka namborunami saluhutna. Dipasahat rohangku sandiri do mauliate tu Tuhanta, ala asi dohot holong ni rohana na boi dipahebaheba angka ianakhonta panitia na laho mambaen pemugaran ni tambak ni ompunta Datu Bira on. Tugu. Di siala ni tugu ni Datu Bira on. Di siala ni jumolo do hupasahat hami songon hami angka na matua na ro sian pangarantoan. Jumolo ma hupasahat hami hamauliateon ni rohanami di hamu angka ianakhonnami na tongtong mangalean rohana mambaen asa sada hita songon daion mual di pomparan ni ompunta Datu Bira. Asa diboto hamuna Sasidingkalang na margelar Ompu Dormauli Silaban. Molo idokkon hamuna di Sidingkalang, idia do jabu ni Ompu Dormauli? Huilala hampir sude do. Pataruonna ma hamu tu jabunta. Jadi alani hupasahat hami ma tongtong hamauliateon godang di hamuna angka amanami dohot inanami dohot angka ibotongku na tinggal di bona pasogit, na tongtong mangalean rohana manambut hami di haroronami ro sian pangarantoan. Alani sai anggiat ma tu joloan on lam tu sada rohamuna na tinggal di bona pasogit on, asa tongtong ringgas rohanami angka na mangaranto ro mengunjungi hutanta on, i ma na tininggal na pinungka ni ompunta Datu Bira. Jala las dison ma tuguna saonari. Jadi alani angka di hita saluhutna, martamiang ma hita tu Tuhanta, tapasahat ma dirinta tu masing-masing tu Tuhanta. Asa hipas hita na mulak tu sian angka na mangaranto dohot na bona di pasogit on. Jadi i ma dohononnami tu hamuna songon hami utusan sian pomparan ni ompunta Marsihamomas. Mauliate ma. Songon nidokkon ni ompu ma dohononku. Balintang ma pagabe na tinabotabo-an. Aritinta do sude pomparan ni ompunta gabe. Asal ma hita tongtong masipaolo-oloan. Mauliate ma. Sian pomparan ni ompunta 20 utusan. Tuhuna. Pomparan ni ompunta Datu Bira, anakna dohot boruna. Dung hubentuk hami on, termasuk ma on anggingkon dohot dongannami. Ndang piga be hami ra dison na dohot membentuk on, berpartisipasi pajongjongkon tugu on. Mauliate ma dipasahat rohanami, tangkas dohot hami mandokkon hata mauliate. Molo hubereng hami do angka amang, di tingki pembentukan on, dakdanak, na magodang, dolidoli, na marbaju, na matua, sude do mangkunti batu sian dolok ni Alu. Sian dolok Margu sude dihuti laho paturehon on. Sahat tu pondasi on. Dapot ma disi, silalla muruk-uruk, silalla muruk-uruk Toba. Dakdanak ndang marungut-ungut. Na magodang sude marlas ni roha. I ma di tingki pembentukan nami on. Saotik ma jo amang, marsejarah ma jo tu hamu. Na uli ma poda, na uli. Ompunta na parjolo martungkothon sale gundi. Na pinungka ni na parjolo tangkas ma i taihut-ihut dari pudi. Huingot ompunta na parjolo manuan sada jelok. Ia jelok on ditambori ma di bona na uli. Tu san ma ho jelok. Tu san ma ho. Sude ma desa na ualu i dingani jelok i. Alai hata ni ompunta di tingki na malua jelok i, ingot sadia bonam. Ingot sadia bonam. Dok mauliate tu ise na tua. Leleng, leleng, leleng jelok on marparbue ma di sudena desa na ualu i. Alai dung marparbue jelok i, didok jelok i ma sian puncuna. Mauliate ma di ho amang. Mauliate ma di ho inang. Nunga be marboras hami. Sude do halak on mandok mauliate. Dapot dilului rohanami ma i. Anggo pembentukan on hami ma pembentuk manang na piga nai dongannami dison. Alai tonanami tu hamu, ingot hamu na hubentuk hami. Saonari nunga dapot be angka amang, huida sude angka pangarantona ma. Membentuk on mamugar on, mauliate, gabe jala horas, dapot do hape. Dapot do hape podanami tu angka na umposo. Huida ma dibentuk ketua umumta on. Di jabunami, di inganannami, di parpunguannami, sai martangiang do hami. Manang piga pe pengurus dison, sai didongani Tuhan. I do anggo maksudnami di sudena i. On pe nga dapot songon na sinuan ni ompunta jelok i, nunga sude be angka pangaranto. Ai godang pangaranto ma na huida nuaeng sude. Ba tung mauliate ma, lobi sian i ma di angka na naeng ro patubuhononmuna na uli di bona pasogit on. Nunga be tangkas hubereng hami hamuna na sian pangarantoan, gabe ma jala horas, gabe anakna, gabe boruna, gabe dohot berena. Nunga be huhatindangkon hami, sude do mandok angka hata na uli. Jadi dohononku ma, bersatu padu pasti teguh. Songon i ma pompanda tu bira. Jangan cerai-berai pasti runtuh, jangan. Bersatu padu i ma hita, asa dapot na talului, tarian na jinalahan. Horas ma hamuna angka anakkonnami na sian pangarantoan. Horas ma hami angka natuatuamuna, na dapotmuna na dison. Boti ma hata on pe, ala ho do donganku pang, hata tamba, tambai damang. Songon didok ni hahalilan. Molo huingot on, di tingki hahadoli, bulu manomba natuatua. Adong umpama mandok, ndang diulang ulos sian hotana, ndang diulang bala be, ndang diulang bala. Nunga tung tarida, molo hubege, ise do huroha na mambuathon pemugaran di adong anak ni guru manomba, camat nuaeng di Saluinna. Aga ia mauliate ma di Tuhan. Ninna guru manomba. Molo hami na mandokkon on, ai anggo na jo do ponduk sarmune do. Molo ponduk sarmune. Patorang naung, Pak. Tingkos si Dadong mandok hata. Ai holan tingkos hami do, hami do mamugar on. Jelas. Tak pala mula piga. Ai membentuk. Membentuk. Jala sampe tu na poin, sampe tu na selesai on. Ndang adong persoalan di hami sude. Sampe margotang hami. Jadi ma, mauliate do dohonon tu hamu angka ianakkonnami na di pangarantoan. Tumagon do iba ma ina, udah pe ina, udah kanggi anak kasian. Jadi mangido ma au tu hamu. Jala adong sala songon sungkun-sungkun tu jolo. Tu hamuna angka pangarantoannami. Songon tu pe ina, udah doli. Tumagon do iba ma ina, udah pala pe ina. Jadi na udah. Anggo na sian huta on do nuaeng, ndang adong halak ponammuna on. Bah, hamu ma angka ianakkonnami, angka na di pangarantoan siboto ina. Sandok pangidoannami tu hamu. Pangkat ma inna tu sihon-sihon ni anduri. Ba tusi ma hamu mangalangka, angka ianakkonnami na di tano pangarantoan, na di tano pansari. Tusi ma hamu sude. Dapot hamu. Mauliate ma, boti ma. Mauliate ma. Utusan sian pangaranto mangarade ma. Adong pangidoan nangkin songon on. Paudul ma tu sia, bea. Paudul ma, baba ma. Matan natuatuanami na di bona pasogit. Songon i nang angka hahangnami hahaanggi na sian pangarantoan. Sebagai songon utusan au sian tokoh pemuda. Jala hutiop do nuaeng sada organisasi Ikatan Pemuda Karya di perbatasan Sumatera Utara dengan Riau. Jadi tung mangkuling sian Tuhanta dilean roha na mangkuling di hahanami, bapak ni si Jogo, masipangkulingan, masitirotiroan di dalam holong. Sude i angka amang ala ni tamiangmuna do. Molo huingot au berangkat sian Silaban on, tangis do au mangaluhuluhon dudukku. Jala nantoari pe hupatorang do dison tempat ni tugu ni ompunta on martekongan. Jala di ompunta Datu Bira, sude do songon na hudokkon i menghadapi rintangan, alai tetap do monang. Alani i angka amang, tarlumobi na di hadapan nuaeng on, gogo ni tamiangmuna do. Alana di masa saonari nunga tabereng di pemerintahan saonari berbaur do di agama. Alai lam pe inna ditahi jolma, Debata do na pasauthon. Jadi alani i di hamuna angka amanami, tangiangkon hamu ma angka hami pangaranto, asa anggiat pemugaran on hatop dibuathon amanta ketua songon i nang angka panitia sude, asa marsipaolooloan sude angka donganta ni pangarantoan. Jadi tambaanna songon na sian hami pangaranto nang songon i angka pemuda-pemuda generasi nuaeng, masisungkunan molo nung tapajolo, tabaen ma ibana, tahargai ma ibana di jolo. Unang sai holan ningku, unang sai holan ningku. Ni son nuaeng, marhahang do ibana i Silaban, na sian Tarutung, laos songon i tu ketua DPR, DPRD Tarutung, nunga pajumpang hami, manang aha hal-hal na penting na naeng sibantuon ni ketua DPRD, i ma Bapak Tolutu Lumban Tobing na di Tarutung, siap mendukung Silaban sesuai dengan koordinasi nami di dalam hal ni di hamuna angka amanami, asa saling mendukung. Jala yang kedua, mohon doa restu, tamiang sian natuatua, asa anggiat lam tu majuna anak sipamajuon, i ma bapak ni si Jogo, camat nuaeng di Mandoge, asa boi nian tahirim imana na jadi mamegang bupati di Tapanuli Utara. Jadi laos songon i, molo jadi angka na niangan-angan, songon i angka generasi muda, rencana nian, molo tung adong dope martamba-tamba, molo di partai, mana yang partai yang lebih bagus, itu didukung. Kursi yang kita ambil untuk memperhatikan daripada masyarakat. Jangan hanya mementingkan pribadi. Jadi kita saling mendukung. Mungkin di suatu saat tahun 2004 akan kita tembu mengambil kepercayaan masyarakat. Songon i ma parjolo sian au, tokoh pemuda sian organisasi Ikatan Pemuda Karya, jala hami pe keluarga besar Ikatan Pemuda Karya se-Sumatera Utara, dengan penyampaian Kakanda Amung Olo Panggabean menyampaikan salam titip bagi marga Silaban Datu Bira berketepatan boru ni si Hutabarat do nasida. Mauliate ma parjolo. Horas jala gabe. Horas. Kosong. Jadi sian hami boru, molo tung hami ma nuaeng mewakili na jongjong on. Anggo hami hela do hami, jadi ndang marga Silaban hami. Borumuna do angka boru Silaban. Jadi jumolo ma hudok hami mauliate tu Amanta Debata Jahowa na mangalean tingki di hita. Mauliate ma muse di hamu sude hulahula nami, tarlobi di pomparan ni ompunta Datu Bira on. Jadi anggo songon hami boru dohot bere, anggo hami sipanolopi na uli na denggan ma hami di sude rencanamu hulahula nami. Rade ma hami mangurupi sian na sagogo nami do damang. Ndang sian sude. Rade do hami mangurupi dohot marhobas di angka na sinurumu tu hami. Songon i ma hata sian hami boru dohot beremu. Mauliate ma. Alai hudok nangkin ndang Silaban hami. Kebetulan anggo hami na hadir on, au na baban do au. Sian Siborongborong. Ni on Aritonang, tong do sian Simarimari, on sian Huta Ginjang. Jonok-jonok do hita. Mauliate ma. Ni on Ginting, bujur, majuajua hita karina. Songon i ma, i ma hami na ro sian Rantau Parapat kebetulan. Mauliate ma saluhutna. Pemerintah, siap, pemerintah setempat ma. Horas ma di hita saluhutna. Andorang so hupasahat hata sambutan, Tepuk tangan yang meriah do hita untuk Pak Ketua. Tepuk tangan do hita untuk panitia inti saluhutna. Tepuk tangan hita tu sude pangaranto na ro. Tepuk tangan hita tu sude warga bona pasogit. Huayati nangkin acara kebaktian i di hita. Puji ma Jahowa ale tondingku, jala tu muna halumpahon denggan ni basana sudena. Molo hami pemerintah setempat na adong di desa on, huhilala pe na sian pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara pe mendukung do. Ala program ni manang pilar ni Bupati Amanta Tapanuli Utara, Doktorandus R.E. Nainggolan, MM, pilar utamana menuju bona pasogit indah sejahtera. Adong pilar tolu disi, pendidikan, kesehatan, marga Bupati so sada lupa au. Kesehatan, pendidikan, kesehatan, dohot pertanian. Jadi mansai las rohanami. Ba songon hatangku sinangkin ma angka amang, ba sai marsipatudu ma songon dalan, martanda ma songon adian. Asa tali, tali tiga bolit ma i tinonon ni huta Pangaloan. Hipas ma na di bona pasogit, lumobi humibas ma hamu na di pangarantoan. Asa jumpang songon dok ni natuatua, tu lonteon annon asa tulus on, ingkon tutu do amang na di dolok pangidoan hotang, amang na di toruan manang na di rura pangidoan mual. Mangkirim hami. Apala di taon 2001 on, basa Amanta Debata pasadahon hita pomparan ni ompunta Datu Bira laho patupahon pemugaran manang patupahon pagar dohot pemugaran di tugu ni ompunta on. Basa ma Tuhanta i, sai lam dilehon ma tu hita angka na uli dohot angka na denggan tu tingki na naeng ro. Songon on na taon i tepat sadalanan au dohot Bapatua Direktur SPK na di Tarutung dalam rangka pengukuhan ni Kajati Sumatera Utara, gabe mambahen marga Nainggolan, sai songon na lungun pangkilalaan nami disi. Ndang boi pataridahonon nami diri nami molo tabandingkon tu angka marga, holan hami dua ma, imana ma tingkinta na marmobil, na tar na denggan, molo sian hita marga Silaban, alai pe na satangiangan pe di ulaon niba, mauliate ma Tuhan. Anggiat ma tung marhitehon tingki on dalam rangka pemugaran tugu Datu Bira dohot partangiangan ni pomparanna, mamboan angin segar dohot angka na denggan tu hita angka tu tingki na naeng ro. Lam pasadahon hita on sada songon daion mulak angka tu tingki na naeng ro. Jadi on pe angka amang, ndang pala ganjang be dohonon. Mauliate ma di Tuhanta i na papunguhon hita di bagasan tingki on, di bagasan dame dohot las ni roha. Ujungan nami ma songon pemerintah setempat. Hujur ma na pago di julu ni tapian, di hita pomparan ni ompunta Datu Bira, anakna, boruna dohot berena. Tu dia hita mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Apala otik nai tambana, kami banggakan boru nami dison na sian Rantau Parapat. Adong turiturian ni bapatuan na bodari. Di Asam ninna 750 juta gareja di pangarantoan nasida i. Satongana na isi namborungkon. Tepuk tangan tu hita disi. Apa i yakin? Untuk on. Barang apa pikir hami hape. Nunga adong be songon on. Angka na boi boru nami. Sipulu bulan. Satu pasal na bulu dua i. Bisar mata ni ari sian habisaran. Poltak mata ni bulan sian hasundutan. Tubu ma di hita angka na partahi jala ulubalang. Dohot boru na mora, huhut pe angka na denggan parparulan. Di madingin, horas ma tondi matogu di hita sude, anak dohot boru ni ompunta Datu Bira. Di damang dainang, nian marsangkap hian do hami naeng ro do inanta soripada tu siulaon sadari on. Alai ala tugas na so terelakkan, ala ni tugas. Ala ari Senen ingkon lomba balita antar kecamatan di huta nami. Jadi ndang boi paluaon ni ketua tim penggerak PKK i karejo songon i. Ai molo so ulahononton iba berarti ba niletakkan ma jabatan niba on. Terpaksa hupatorang asa puas roha angka damang dainang dohot angka hami. Jadi ala ni karejo na so tertinggalhon do, baen na so dohot parumaenmu amang. Baen na so dohot parumaenmu angka inang. Baen na so dohot angkangmu angka anggi, baen na so dohot anggi borum angka hahang. Baen na so dohot edamu ito, baen na so dohot baomu angka lae. Jala i pe nangkin sahat utusan parkisaran, ra nasida iboto tangkas. Ndang na mangada-ada. Na paduahon, selaku umat Kristen hita, hata ma do hita pasahathon pujipujian dohot pangkataion tu Tuhanta. Tuhanta Jahowa Debata na marhabangsa di banua ginjang, di siala dilehon di hita tingki di bagasan hahipason dohot las ni roha. Pajumpa hita di bona pasogit on, dohot di pelataran tugu ni ompunta Datu Bira on, i ma dalam rangka peletakan pagar dohot pemugaran ni tugu ni ompunta on. Na pos do roha di hita di sude, na tulus do sangkapta on, ai marhite-hite hata ni Debata do taula siulaonta on, jala adong di hita keyakinan di tonga ni sala ni ompunta Datu Bira hita mangulahon on. Na patoluhon, ndang pola caritahononton latar belakang manang cikal bakal ni pangulaon di pemugaran on, terutama angka damang dainang, hahaanggi pinaribot, lae nang amangboru, rap do hita paihut-ihutonsa bahwa padua-dua do mangkatai dohot anggi niba parsikampak. Ai boha bang, hita pugar hita na dua ma i. Hudok anggi, pangumpolan ndang baenon ripe-ripe, ripe-ripe ndang baenon pangumpolan. Hubaen ma panjingan, kebetulan dung mate, andorang so mate bapakku nian, sadari sebelum mate, martora-tora imana, so tung dikubur ho tano Medan on. Taruhon au tu tano hatubuan. Sungkun-sungkun do rohangku, boasa songon i dohononna. Jala boasa songon i pangidoan ni natua-tua on. Jala patangkas muse. Maksudmu bapa, memang nga toho ho marpahompu sian au, dohot sian ibotongku. Tu dolok na timbo ma ho, ba i ma nian pangidoanku. Hudok, ingot, tilaha dope ho, mangolu dope ompung boru satingki i. Antong molo songon i, baen ma partangiangan parsiranganku dohot donganku magodang dohot donganku saundula di Medan on. Jala paboa da, naung ditaruhon ho au tu huta angka tu bapodam dohot angka tu hahaanggingku na di huta. Jala hulaksanaon do sude on angka amang dohot hamu inang. Jala dung monding ompung boru, mangihuthon inana ma imana tu dolok na timbo. Nang apala dibuka damang do nangkin sejarah ni bapakku na hinan, baen apala hupaboa on. Jadi, ba tung otik nang langka-langka ni imana na huula nuaeng, ba, molo dao tu bisa bonana olo ihalak babi. Nang apala otik-otik huihuthon na rangkon, i ma terwujud siulaonta sonari. Jadi, di hita pomparan ni ompunta. Nunga be tacanangkan peletakan batu pertama ni pagar, dohot memulai pemugaran tugu on. Songon didok ni angka utusan-utusan ni pomparan ni ompunta nangkin angka natua-tua. Dohot angka utusan naung mandok hata. Molo habiasaan didok, sekali layar terkembang, pantang berpulang ke pantai. Sekali kita letakkan batu pertama, maju kita terus. Maju! Maju terus! Maju terus! Maju! Mauliate ma. Jadi, langsung nidok. Horas-horas hamu angka damang dainang, na dapot hami di bona pasogit on. Jadi, tabaen Tuhanta ma las ni roha, dohot hahipason dohot lan angka na tapangido dope di ulaon on. Jala langsung ni ma angka donganku. Na ro ternyata pangarantoan. Mauliate ma di Tuhanta, ala di tangan-tangan do hita di pardalanan, marpungu hita di bona pasogit on. Jala dung mardalani au sian luat tu luat, sian luat tu luat na mangulahon tugunta on, adong sada sungkun-sungkun aneh, alai gabe siparengkelan. Ai dohot do hape nampuna tugu i ninna. Hape hampir sahali sataon mulak do au tu huta nami tu bona dolok, ndang huboto na ro huta nampuna tugu i ninna. Jadi, on ma, hape nga pensiun natua-tua on, nga marumah be songon bapatuangku parsidingkalang on. Jadi, on ma, tabaen suatu soko guru pemersatu di pomparan ni ompunta Datu Bira. Ba manang songon dia pe, tapaihut-ihut ma angka hata na uli, hata na denggan nangkin, asa tabaen on jadi alat pemersatu di hita pomparan ni ompunta. Di hamu angka dongan pangaranto. Songon naung dijelaskan ni angka dongan, angka amanta natua-tua nangkin na tinggal di bona pasogit on. Soko guru ni pelaksanaan ni pemugaran on, di hita pangaranto do. Antong mangido ma on gomos. Anggo holan au rap dohot donganku panitia inti, ndang sadia na tarbaen hami angka abang, angka anggi, angka amang, dohot hamu angka laengku dohot angka ibotongku sude. Alai molo dos rohanta, masih liat rohana hita, dohot ikut berpartisipasi aktif, ba hurasa tulus do on sangkap on. Tulus do. Nunga pinillit angka dongan na bertanggung jawab secara teknik, ba diulahon nasida ma sesuai tu tanggung jawab nasida be. Ndang pola ganjang be sidohononku be, apala di tingki on, ba sandok, sai martinangi ma. Sala ni ompunta Datu Bira, asa tongtong hita nian ditangan-tangan jala diajar-ajari di na mangulahon ulaon na uli on. Jadi, laos songon i ma di hamu tukang nami. Di hamu tukang nami. Tukang. Dua ni sude pomparan ni Datu Bira dohot hami panitia. Dohot on, hupasahat hami ma tu hamu melanjutkan karejo on sesuai dohot gambar dohot petunjuk ni komisi teknik. Jadi molo dung sae haduan, lapor ma hamu tu hami panitia tong, asa botoon nami laho paborhathon hamu denggan, amang. I ma jolo sidohonon nami tu hamu tukang nami, sai anggiat ma didongani Tuhanta hamu na laho manungkangi melanjutkan sijamanmu. Olat ni i ma jo hurasa hata na tardok hau tu hita sude pomparan ni ompunta, simonang-monang na i ma tutu dohonon. Pinantikhon hujur ma tu julu ni tapian, tusi ma mangalangka anak dohot pamoruon ni Datu Bira, sai tusi ma dapotan parsaulian. I ma tutu, tangkas ma uju Purba, tangkasan ma uju Angkola. Asa di pomparan ni Datu Bira, tangkas ma na maduma, tangkasan ma na mamora. Sahat solu, sahat ma tu bontean, bontean ni Tigaras. Nunga tapeakkon nangkin tutu batu ojahan di pagar dohot pamugaran ni tugu ni ompunta Datu Bira, sahat ma hita tu na horas, sahat tu panggabean. Horas ma di hita sude. Cara. Apa ta sekjen mau langsung? Bah, udah ma, udah ma, udah ma. Oh, dapoton. Jadi, ba laos songon i ma tutu. Nunga sian sada ni rohanta on. Jala diterjemahkan di rapat ni panitia 2 minggu na salpu di jabu ni amanta wakil ketua di Sitonggi-tonggi. Dung habis sian on hita acaranta di na mameakkon batu ojahan hita, rampu duru ma hita tu jabu ni amanta sekretaris umum songon bolahan amak di ulaonta sadari on, jala laos disi ma hita mangan di dalan na las dohot minum aek sitio-tio na pinatupa ni bolahan amakta. Rim ma hita tu huta parbuntian, i ma tu suara ni ahanna i, asa rap hita disi marsipanganon dohot marhata na uli, marhata na denggan. Boti ba? Horas ma. Adong gula-gula, bo. Gula-gula. Di mobil do. Wah, nambah gula di. Sian dos ni roha ni pinompar ni ompunta, pomparan ni ompunta Datu Bira, hita marpungu nuaeng dison mamulai ulaonta na denggan i. Nunga hupillit hami hamuna panitia nami sian ketua dohot sude. Hombar tu parpunguanta saonari dison, adong tudu-tudu ni sipanganon sian dos ni rohanta i. Martangiang hami natuatuamuna asa tung tangkas pir tondimuna, tu angka ari na mangihuthon dipasupasu Tuhan, laho manorushon ulaonta di dos ni rohanta i, paulihon tugu ni ompunta Datu Bira i. Jadi nuaeng pe sititi siompa, golang-golang pangarahutna, di naung tumpahon nuaeng sipanganon on, tangkas ma godang pinasuna di hamu dohot di hita saluhutna. Horas. Horas. Hami sian Ho, ale Tuhan, nunga mulak hami sian tugu ni ompunami Datu Bira. Huulahon hami nangkin disi mambahen batu peletakan pertama ni pagar ni tugu ni ompunami. Asi ma roham Tuhan, marpanumpahi ma Ho asa tulus i huulahon hami. Laos di bagasan tingki on marluhut dope hami di pogu ni alaman ni hasuhutonnami on, i ma panitia na umpelit hami. Laos marsipanganon hami Tuhan. Asi ma roham Tuhan, pasupasu ma sipanganon on asa patuduhon holong dohot las ni roha di hami mamuji laho pasangaphon Ho. Jalo ma tangiang pangidoannami marhitehite asi dohot holong ni roham. Amen. O Tuhan, mauliate di sasudena basam tu ahu, sai pinuji pinasangap gok pasupasu ariariku. Sai pinuji pinasangap ma Ho, gok hinauli parngoluonku. O Tuhan, sahat tu Ho ma nasa daging dohot tondingku, angka sangkap lomo ni roha, guru ni Ho ma saluhutna. Ho do Jesus haporusanku, Ho do Tuhan haposanku. Ndang mabiar, ndang be gangguan, molo Jesus do donganku. Ndang marungkil haporseaonku, molo Tuhanku di lambungku. O Tuhan, sahat tu Ho ma nasa daging dohot tondingku, angka sangkap lomo ni roha, guru ni Ho ma saluhutna. Ho do Jesus haporusanku, Ho do Tuhan haposanku. Ala nunga sampe 30 taon tutu, ndang hea be tatap Tambori na taringot tu pasadahon pomparanna. Jala on do hubereng na mansai porlu dapothononton dongan di berbagai tempat, jala nunga dilaksanakan on, jala dung nilean panorangion, nilean penjelasan, tung mansai positif do tanggapan dohot pendapat ni angka pomparan ni ompunta na didapothon marluat-luat. Jadi on pe angka amang dohot hamu angka inang, dicoba ma jolo memaparkan perencanaan ni pembangunan manang pembangunan tugu ni pagar, pembangunan pagar ni tugu on dohot pemugaran. Na parjolo sahali rencana kerja. Angka amang, angka inang, songon i ma nang angka lae, ito, namboru dohot amangboru. Kira-kira mar 8 taon na salpu, hea do dicet salah seorang pomparan ni ompunta tugu on. I ma anak niba amanta Ripar na sian Pangkalan Brandan. Dung i huhonding ma ampara niba direktur SMP. Ro do iba satingki di Toru Sanggul, na kira-kira na bulan 2 manang bulan 3, hurang pas di au. Manang na boha, pintor satingki, pintor hubereng motor tu bagas. Hubereng ma tutu, nunga be malala lantai. Jala catna pe ndang adong. Sai hera na so adong pikiran ni pomparan ni ompu i. Alai adong do nian, alai ndang adong na manggagasi. Antong martona-tona ma au tu bapatua, i ma Guru Sileang. Bapatua, tapancing jolo perhatian ni pomparan ni ompunta, nion hepeng, tuhor cat, lului parkarejo. Diulahon halak hape. Ndang holan bapatua Guru Sileang na mangulahon on, marsisungkunan do tong dohot anak niba, dohot ampara niba, pandita. Rap do halak on mangulahonsa, alhasil jadi ma diceti songon cek nuaeng. Tingki dikarejoi on, adong ma sungkun-sungkun sian natuatua na di huta on. Ise marsuruon mangkarejoi? Parkisaran. Molo hurang tangkas diboto na deba ise parkisaran on, si Bindu. Oh, anggo imana do. Torushon ma. Andigan imana ro? Dialusi na parkarejo, ari hamamate, ari haheheon dison do imana. Antong dokkon tu imana, naeng mangkatai natuatua na di bona pasogit on dohot imana. Akhirna terlaksana ma pangkataion on, dung 10 minggu. Dian, dumenggan ra on di bona pasogit on. Jala dipasahat natuatua ma asa sahat tu ahu pangkataion laho manggagasi hita pangaranto na laho mamugar tugu on. Sahat ma muse tu na mambahen kandangna. Jadi on ma hupatolhas tu sude angka pangaranto jala na olat ni na boi dapot ahu. Rencana satingki i naeng jamaon hian tu bulan 7. Asa selesai, molo tung na bahenonta hian partangiangan bulan Desember. Alai unang jot ninna sahali ni ompunta do roha. Hutorushon ma sosialisasi dohot konsultasi-konsultasi dohot angka dongan na di pangarantoan. Alhasil jadi ma pangkataion na di bulan November, i ma na di Lumban Kolbu tanggal 26. Jala nunga satolop pomparan ni ompu i na sian ranto nang na di bona pasogit pe, asa jadi ma dilaksanakan pemagaran dohot pemugaran ni tugu. Kemudian masalah rencana kerja. Dung adong pangkataion manang tona sian natuatua na hujala sian na di bona pasogit, asa pasahathon tu dongan pangaranto na laho mamugar dohot mamagar tugu on. Huboan do anggi niba na didok rohangku na mengerti masalah teknis sipil. Asa digambar, asa dibahen gambar ni tugu on dohot perencanaanna. Alai adong suatu kendala, pintor sikola imana tu Bukittinggi, pangkataion lanjut terus. Akhirnya, ba, songon i ma, belakangan dibentuk panitia, diharapkan panitia pe muse ala so sahat tu nasida kabar, akhirna komisi teknik saling tunggu menunggu. Hape proses berjalan terus. Hape timbul ma muse di hita pendapat maju terus, pantang mundur. Manang songon dia pe pinasahat tu anggi niba, Guru Marnata, guru na STM Dolok Sanggul. Karejoi anggi, baen gambar na sedapat mungkin, yang penting indah dipandang mata dan tahan lama. hasil ni pamugaranta i. Olo amang inang mana. Jadi i ma na taletangkon saonari, batu pertama i nangkin. I ma rencana kerja. Jadi di roha nian, sadari on kita meletakkan batu pertama, bulan 5 annon muse, di bona ni bulan 5, hubaen hami pe boa-boa tong tu hamu, angka dongannami pangaranto na di panerahan, ndang songon i di hamu natuatua nami na pasogit on. Di awal bulan 5 annon, marpungu ma hita muse dison annon, laho mambuhul tingki, andigan baenonta partangiangan di pomparan ni ompunta Datu Bira on. Jala nunga nian tarancang nian tingki, sai dilehon Tuhan ma jala dipatulus angka sangkapta, di libur panjang ni sikola ma, di bulan 6 manang di bulan 7, disi ma do tabaen partangianganta. Alai, molo marpungu hita di awal ni bulan Mei, nga botoonta do gambaran, boi do sae pamugaran on manang na ndang. Jadi, rap ma hita annon dison na mambaen evaluasi tu karejo ni Tuhan annon, dohot molo evaluasita, boi do sae bulan 6, antong rap mambulu ma hita di tingki partangiangan. Songon i ma didok roha amang, dohot hamu angka inang. Kemudian, ai so boi holan hata ate. Ndang boi holan hata. Antong songon dia ma rencana pembiayaan. Jadi, di damang dainang, dung terbentuk panitia tanggal 26 November, saminggu kemudian marrapot do hami di Dolok Sanggul, di jabu ni anggi niba Charlie, Ama Charles. Ah, Ama Charlie do? Ah, mauliate ma. Jadi, denggan do parrapoton nami na di Dolok Sanggul i. Sude do panitia ro. Jala adong usul. Ua songon on ma i amang katua dohot hita peserta rapat. Molo tacetak ra kalender, adong ra dalanta laho mangido dana tu pomparan ni ompunta. I ma usul satingki i. Jala didok roha, asa marpungu tahe na metmet, boi annon muse di jalahan na balga ninna roha. Jadi alani do gabe dicetak i kalender i sebanyak 3000 eksemplar. 3000 eksemplar pe amang, ndang lobi. Jadi hape dung diboto parmuna pasogit dohot par Tapanuli Utara pada umumnya, naung dicetak kalender 3000, pintor ro halak on na bona pasogit, kirim tu hami 1000 eksemplar. I ma on na niadaran ni panitianta di bona pasogit na dua desa on, tu bagian Humbang Timur, bagian Humbang Barat, dohot sahat tu Tobasa sebagian. Jala ditontuhon panitia ma satingki i, molo boi tahimbau marhite-hite kalender on tu pomparan ni ompunta, molo boi nian minimal ma 10.000 dohot maksimal ndang adong batasna. I ma satingki i. Jala di rapot ni panitia na parjolo pe, dibaen ancar-ancar biaya ni tugu on kira-kira 100 juta. Alai dung terbentuk panitia, ro ma muse angka pangidoan-pangidoan sian pangaranto, terutama, ya, terutama angka pangaranto na huta haborhatanna tu pangarantoan ndang sian Silaban on. Boha do molo ro hami tu Silaban ziarah? Holan sae hami ziarah 10 menit, 15 menit, pintor mulak ma hami, i ma usul nasida. Antong ma pandokmu songon dia puang ampara sidoli? Ba molo boi nian rencana semula adong do rencana pajongjonghon rumah parsantian. Antong ditampung ma on sahat tu na mambaen rencana rumah parsantian. On ma berfungsi songon mes ni angka pangaranto na huta haborhatanna ndang sian Silaban on be. Contoh soal, bapatuangku on na sian Pahae on. Sian Pahae nama on, na manodohon an borhat tu Duri. Songon i muse angka parsijaba, parsitampurung, dohot parbonaan dolok, parpangkat, sian i nama borhat muse tu Panerahan, na lumomak ampa Pagana. Jadi, apabila ro nasida tu Silaban on, 10 menit, 15 menit, tor mulak ma, antong daong. Molo dung tabaen haduan rumah parsantian on, yang berfungsi sebagai mes, ba, bila perlu, disi nasida menginap. Di rumah parsantian on haduan, talengkapi pe dohot alat-alat masak, dohot alat-alat makan. Songon nidok ni amanta sekretaris na rehe, bila perlu, borasna husiaphon hami parbona pasogit on disi. Inda parbona pasogit. Ba mauliate ma di parbona pasogit. Jadi, ala hamu do bona pasogit nomor 2 nama nuaeng. Nga tacanangkan i di partangiangan ni pomparan ni ompunta Borsak Junjungan. Na tanggal 10 bulan 7, diundang hamu jala hadir do iba. Jadi pasahat hamu do ulos tu anak sibulang-bulangan niba sandiri. Mauliate di hamu angka natuatua niba, jala binereng do tutu hamu disan 5.000 rumah tangga, termasuk na Silaban, boru dohot bere. Sesuai pangkataion nami dohot anak niba. Tongkol Maida. Bahwa dipangido hamu pardairi, dipangido hamu pardairi, ala ni sadamu di dairi. Pomparan ni ompunta Borsak Junjungan. Unang be jolo nian marhite songon on gabe adong na di ni roha i hamu. Iba pe dapot roha do on. Alai, roha na marpingkir ma hita angka amang. Roha na marpingkir ma hita angka parasi doli. Ba, husarahon hami ma tu hamu pardairi, khusus kebijakan, marna songon dia baenonmu mambaen sumbangan, sumbangsih tu pamugaran ni tugu on. Jala taingot tangkas. Dairi do manggagasi pendirian tugu on. Dairi. Au huboto tangkas. Ala amangku sandiri na mangula. Jala amangku sandiri berkedudukan di parongil dairi. Jadi unang olo hamu tinggal, hamu pardairi. Maju terus, maju do hamu. Ini dairi. Tuhanta ma hita na mangula siulaonta on, jala dipasupasu tangan ni tukang na manungkangi. Amboat tung adong dope na hurang penjelasanku, asa ditambai amanta sekretaris umum. Mauliate. Ndang pola na adong be sitamba sian ketua umum, ai nga resmi do hatanta. Alai tarsongon on ma antong annon. Nga tabagihon kalender i, tontu adong ma nuaeng marmunika angka rohanami. Ai tu ise do dilehon ompu tuan di kalender na ompu papungu on. Tontu adong do nangkin songon i. Ala di padatna acara ndang sanga nangkin panitia disi. Jadi sonari ma angka amang. Molo naung adong diboan hamu sian wilayahmuna be kalender naung dibagihon, asa dipasahat di annon tu amanta bendahara. Sai dia ma di annon naung adong. Taruhlah di nama, anggo penjelasan nga na nidok ni ketua, mauliate ma di hita saluhutna. Sian ma manjalo i. Oh, adong be. Ah, hulala. Adong dope sidohonon ni amanta ketua soal biaya sadari on. Ida roha. Coba itu. Dong, dong, ma jo horas kokam. Baca musik itu, musik panamuna-muna i. Baca musik i. Jadi, na nihormatan, sebelum pengkutipan dana, ai hami boru Sibulung Jambulan do. Jadi na hubege hami ma jo sian hamu hulahula nami na ro pada saat on sian pangarantoan. Hamu jo mambaen di pengumpulan dana asa tergugah roha nami angka boru on. Jadi untuk pertama sekali, asa terpancing angka bapak nami dohot inang nami na adong dison dohot pariban nami. Punguan sian Rantau Prapat ma jolo nang pe sian Siginting. Alai huboan goar sian Rantau Prapat alana hami sian Rantau Prapat. Modal awal bantuan nami sebesar 5 juta. Jadi untuk i hupasahat hami ma jo tu parsidingkalang one by one. Mengutarakan sadia na boi lehon ni hamu angka bapa dohot inang nami. Oke, situ jala ia selaku na pasahathon i tu pangidoan nami hulahulamuna. Boi tu angka boru nami angka naung boi. Mauliate ma di Tuhan, alai sai ditambai Tuhanta ma di hamu angka panjang ni umur, angka tio di pansarian tu joloan on. Horas-horas hamu sai angka ta tumaron angka bere niba i. Songon i ma jolo sidohononku mangalusi ito. Jadi songon hami sian parsidingkalang ba. Parpudi ma jo hualusi. Angka na alusi ahu dope anggo sonari. Ba, parpudi be ahu panggomgom ma anggo songon parsidingkalang. 10 juta. Patujolona. Patujolona ba hulehon hami tu 500.000 jo. Bukan nami annon. Jadi, antong muti ma. Ala Holan na mangkatai do au, jadi ketua umum ma adong. Jadi leanon do hak ni ketua umum ma jo manuarahon. Modal awal dari Tarutung. Nah, on modal awal do inna on. Jadi unang intor sai intor tahe, tatartohok hita. 1 juta ma jo sian Tarutung. Iya. Mauliate, Pak. Jadi songon di aha, di Sidikalang, anggota DPR, jala direksi ni Citra, jala dititiphon do tu hami sasintongna, patujolona, ala dison do nuaeng abang. Jadi do, hinsat ma abang, hinsat ma ho. Abang sorahon, i do, ama. Jala on ma orang tua ni natuatua i, 500.000 ma. Tahap pertama on jo sian Citra. Nga be, ito. Nga puas be roham? Hurang dope nian. Oh, boi ma. Pribadi dope ito. Di hami dison ro rombongan sian Sidikalang, hami dison sude panitia pesta na salpu partangiangan di Sidikalang. Jadi songon na disiangkon amang tua on, on salah seorang pengusaha muda do on di Sidikalang, kontraktor do nasida. Jala nga binereng, nga mulai songon na adong angka basabasa dijalo amang tua on. Jadi husiphon nangkaning tu ahu, dokkon jo sian ahu di ibana, dohot sian ho, 500 ma sian hami badua, hita badua inna ibana. Jadi on pe ito, togutogu ro sian hami badua, togutogu ro dope on. 500 ma jo sian hami badua. Songon i ma. Jala hupatandahon jo saotik di hita sude, di pomparan ni ompunta Datu Bira, siangkanganta sude. Siangkangan ni sude ma on, on ma. On ma pomparanna. Siangkangan ni sude. Tuan Sahalana, dia Tuan Sahalana. Datu Sahalana. Datu Sahalana, on ma. On ma siangkangan ni sude. Nga be angka amang. Olo, horas jala gabe. Amanami, haha anggi, suang songon i nang angka inanami, na huhaholongi hami, na huparsangapi hami di tingki on. Dison hami, apala di igil ito i, tung mansai las situtu rohanami nian mambege soara ni ito i. Nian molo piningkirpingkiran, bah, hape rencana memang dohot ahu mangarencanahon hera biaya i balga. Ninna rohangku nangkining, baru naeng ditongkan. Na sala mandok do naeng, na 50 juta do naeng mandok, ninna rohangku nangkining. Jadi nga jongjong hami dison nuaeng, dua hami nuaeng, hera itom na sian Siborongborong. Tong do sijama angka na pir do nuaeng on. Jadi tusi itongku ma molo na pir nuaeng, ndang daugi. Jadi na, Pak. Jadi songon ma ito. Jadi asa tung marsituju jo ibotongku laho manambai na saniman asa saut 2 taon. Molo bege nangkining memang ai baru naeng parsaut na on na rohangku. Jadi ia muna angka damang dohot dainang, molo hera sian ahu, alai do abang on, baen ma jo sian ho, baen sian ahu. Jadi molo sian ahu pribadingku, 1 juta ma jolo. Asa puluh juta sa Siborongborong. Tarida. Sama ho. Sama ho. Oh, anak pe hamu. Jadi mauliate ma. Tung las do rohangku mamereng ho ito. Dipabalga ho goar ni ompunta i, adong ho borunami Sibulan. Jadi tung so tarpaihut hami pe na songon na nidok ni ito. Tung gabe itongku nuaeng na huasakhon hami dison. Las ma rohami ito, tung memang ingkon mangasakhon boru do hami. Anggo hami do hulahulam dison. Jadi songon las ni rohanami, songon ahu sian ibotom. Ba, na tarbaen ahu 1 juta ma. Sian Siborongborong. Songon pabungaon tumpak na sian Siborongborong, melalui kalenderta nga mardalan dohot denggan. Jadi Naung adong hupapungu hami sian Siborongborong 1 juta ma. 1 juta. Naung adong sian Siborongborong. Alai molo pribadingku, hutambai ma sian bulan i sude, huoloi ma satonga ma i, 500.000 ma sian pribadingku. Tadi ma hutambai. Hutambai. Alai asa huendehon jo endeami, manortor ma jo ho disi. Mambaen pe hamu do, ndang boi hatahonmuna na bagasan rohangku. Unang gabe hamu. Saba, unang lehon hamu ikon tu ahu. Ndang boi songon i. Tortorhon i do. Saoangku do na hujujung on. Saoangku do na hujujung on. Torot, totut, tut, tiri, tiri, tut. Totut. Ndang boi jo. Marsiajari ma i di parserahan. Sungkun ma natuatua. Adong do hape ende ni boru Silaban khusus. Holan ho do ito boru Silaban. Holan ende ni boru Silaban do adong. Alani aha i? I ma alani duit ni Silaban marboru. Jadi di hatuiton nami, hupasahat hami tu ho ito, hutambai jo sian modal dasar na idokkon i nangkaning si 5 juta, gabe 13 juta jo, asa tubu ngolungolu i. Ai tano. Ho tulang, tahe be, tahe be. Tahe be, tulang. Jadi modal pertama 13 juta ma tu sian i total. Jadi sian hami Parsiborongborong, khusus marate, asa i torhimpal ate. Pomparan ni ompunta Tuan Namonang, ala nambura dope sae tubu ni ompunta Tuan Namonang, hami angka anggimuna, pinatupa nami i ma na di tano Sitamburung. Dohot on, hupasahat hami ma jo di hamu amang panitia nami. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi, mamasumasu ma ompunta na martua Debata tu hita sude pomparan ni ompunta Datu Bira. 1 juta ma jo modal pertama sian pomparan ni Tuan Namonang na adong di Siborongborong. Adong be? Tamba muna be, amang? Hah? Ndang dison halakna. Songon i ma jo sian hami na jatuh. Pete jo. Songon ndang gibah. Anggo sonari, kok, sian ho paling sedikit 5 juta. Olo nangkin kome. Ai sonari songon on do i, Bang. Tusi sude karejoki, ai tong do tangkas diboto ho torus so piga do i sa. Jadi tong pe hukarejohon i, i ma jo dasar pertama, songon i ma jo songon on ketua. Ajari hamu hami angka na umposo, angka amang na matua, tu angka na tuatua di Paradaji. Memang songon i do tingkosna manang songon na hudokkon i, asa boi dipatigor. Songon i do tong. Jadi asa boi dialusan. Alana di awal i do ulaonta on, boha tutu asa dos rohanta di ulaon on. Ai tung boha pe balga ni ulaon, anggo dung sai adong solot di bagasan roha, ulala, ndang marlapatan di sude. Alai molo songon on tong, las do rohanta sude, hami pe alusan nami ma tutu sungkunsungkun. Songon i nang sungkunsungkun ni boru hasian. Jadi hami par Jakarta, tangkas ra nangkin tapabegebege do nang amanta kedua pe nunga dipaboa. Alana adong dope pertemuan nami annon di Jakarta tanggal 9 bodari bulan on taon 2001. Jala disi ma annon ra ulala alusan nami secara langsung ke PT, kepanitiaan. Jadi tung dison pe ahu nuaeng sian Jakarta na mangihuthon undangan ni amanta ketua, holan na peletakan batu pertama pemagaran dohot pemugaran ni tugu ni ompunta Datu Bira do jolo anggo kesempatan nami nuaeng. Pos roham namboru anggo sian Jakarta, songon na nidok ni siap sian sude. Nah, ibana sampe ditolahon ketua harus hadir laho mangalap. Ima do bahusa kami. Mauliate. Mauliate, Bapak. Kebetulan amanta on songon na kambuh amandelna. Jadi, di angka damang dohot dainang saluhutna hita na pungu dison. Mansai las rohanami, hami angka gellengmuna. Ala mardomu poso dope hami amang, hurang Malo dope hami mandok hata. Jadi tung simpel pe amang, di halalas ni rohanami, tung so tardok hami do manang aha, na tong do turut hami berpartisipasi di pemugaran dohot pemagaran ni tugu ni ompunta Datu Bira. Jadi di siala ni amang, ndang ala ni godang na ninna diahi, ala ni otik na ditinggalhon. Tung saotik pe nuaeng sibaenonnami pada saat on, balas ma rohamuna saluhutna hita pomparan ni ompunta Datu Bira. Ba tung 500 ma jo modal pertama na boi tarliat hami. Jadi ba songon na di mereka ma sian au 500 ma jo. Ada kurang beradu. Jadi surat pembali si 0,5 juta ma sian anggiku. Jadi Jadi, hape tiamu sitangkin jo. Debata. Jala sai manumpahi sahala ni ompunta Datu Bira. Asa anggiat saut sude na taparsangkapon. Ba songon on do sidohononku. Di hamu angka amanami dohot inanami na di bona pasogit. Hipas-hipas ma hamu tading dapotonnami di bona pasogit on. Songon i ma nang hami pangaranto. Sai tong ma Amanta Debata Jahowa na manangan hami di pardalanan sahat tu inganan nami be. Ba songon i ma jolo hata huhuasi sian hami panitia, jala selamat tinggal ma di hamu na di bona pasogit, selamat jalan ma di hami na laho mulak tu jabu nami be, tu huta nami be. Ba boti ma da. Rap mandok hata horas-horas ma hita tolu hali. Horas, horas, horas. Mate listrik lae. I do, alam. Alam.